E te wai tuku kuikiri, mai roto i te āhuru mōwai ki te ara namunamu, ki te taiao nei e, haere mai. I heke mai ngā tāngata katoa o te ao i te whare tangata o te wahine. Na, i runga i tēnā, tēnā mana e kore riro i tētahi kē atu. Huakina te tatau o tō whare tīpuna e. Mātauranga heke iho i a Tāne te wānanga, kia Hine Tītama. Kia hine nui te pō, kia koe rā e hine e. Haere mai rā e te whānau, e te iwi e. Haere mai rā, haere mai, haere mai. Tāna mai rā ki te hunga e whakaeke nei ki runga i te papa e, i runga i te reo karanga o te rā, karanga mai rā. Haere mai rā, huihuia mai ngā mate tuatini o te tau, o te marama, o te wiki ki runga ki te reo pōhiri o te rā nei e. Haere mai rā, haere mai, haere mai. Anei rā mātou e kawea nei nā huatana o tātou tīpuna ki nā mate kua wehe atu ki tua o te ārai e karanga mai rā. Tēnā rā koutou, haere mai rā, takahia mai te huarahi takahia o ngā mātua tūpuna e. Haere mai rā, haere mai, haere mai. Ngā tangata katoa whānau mai ki tēnei ao, whānau mai me ō rātou mana hakaheke. Ngā kāwai heke a ngā mātua, a ngā tūpuna, He mana anō kei roto i tōu whānaunga mai ki tēnei ao. Engari kia mou mahara tonu tōu āhua mēnā ka kake ake tōu ake mana, heke rānei kei tōu āhua ki te tangata. Kei tōu āhua te tiaki tangata. Ina kore, ā hoino kei te kanuhi a te kaititiro i a koe, Tōna hakaaro mō tō mana. Nā, i runga i tēnā te mana o te wahine. Kia mōhio ei tātou katoa, i heke mai ngā tāngata katoa o te ao i te whare tangata o te wahine. Kei reira kē te mana. Kei reira kē te mana o te wahine i tupu ake wā tātou pēpi i roto i te whare tangata a te wahine, kia whānau mai ai ki tēnei ao. Hakoa he pēpi tamaiti, hakoa he pēpi kōtiro, hoino, kua whānau mai, mai i te kōpū a tōna whaea. Nā, i runga i tēnā, tēnā mana e kore riro i tētahi kē atu. E kore, e kore. Nōu nahenahe anō, tēnā wahine, tēnā wahine, tēnā wahine. He mana anō kei roto i tēnā. Tuatahi, kei te wahine te tiaki tōna mana. E tika ana me mihi atu ki te reo karanga i tuku te reo o ngā wairua, te reo hoki o te kaupapa kua karangatia e tatou i tenei o nga ra. E kore rawa koe whai mana, mena he whai mana, mena horekau he tapu, mena horekau he wairua, mena horekau he mauri, mena horekau kē he ihi, wēnā mea katoa e hono katoatia ana i roto i a rātou anō. Te mana kei roto i te ihi. kei roto i te tapu, te tapu kei roto i te ihi, kei roto i te wairua. Wēnā mea e honohono katoatia ana, e kore taea ai te whakawehewehe, e kore. I tō tātou moehio, ngā hunga e whetūrangitia ana, koia wena ko ngā manuhiri mai i tēnei ao ki tēnā, ā tōna wā ko hoki mai anō ki a tātou, mai i te kōpū a ngā wāhine. Wēnā kōrero o wēnā rā, o nehe, horekau kē tino rongongia ana i wēnei rā. Now, we all know that we are an individual part of a collective i roto i tēnei mea te whānau, te hapū me te iwi. Ngā maunga, ngā awa, we could swim in our rivers, climb our maunga, we know our ancestry. So that's all tangible stuff. So we have another body surrounding this that we understand to be the body of Wairua. Attached also to that is another body, the body of Hine Ngoro. Hine is feminine and Ngoro is unseen to the naked eye. So there is an energy field that is a feminine component of us, which is unseen by the naked eye, that is connected to our wairua, which is also connected to our tinana. I tīmata tātou i ia, i roto tātou i te aha? Koina te wai moana kai roto i a tātou, i te wai. Nā reira, kai roto i tēnā kōrero, he aha te hononga ki te kaupapa o te karanga? Oh, ki ahau, ka titiro ana tātou ki te wai o ō tātou tūpuna, nē? Ka hono rātou, ko wai ka puta mai, ko tātou katoa. Ka kī mai ana ētahi o tātou, he aha tō whakapapa, oh, anei, nō aku tūpuna ahau, mai aku tūpuna. Engari, mai i aua, ngā wai o aua tūpuna, ko aua wai e tohu mai ana he aha tō whakapapa, nā i runga i tērā, ka karanga koe i runga i ērā huarahi, i ērā, i ērā here ki aua wai i puta mai ai koe. Ka kore aua wai i puta mai ai, te take i puta mai ai koe, mai te hononga o ō mātua, tae mai ki te wā kei roto i te kōpū o tō whaea, puta mai ki waho, ka pakaru mai tō wai, kua puta mai tō whakapapa, kua puta mai tō whakapapa. Ana i runga i tērā, ka taea e koe te karanga i runga i aua hono, ā, ahakoa ki hea, Ā, engari me te mōhio ana i ō tūpuna, ka kore aua wai, kua kore ō whakapapa. And so we have physical, spiritual and psychological as an individual part of the collective of who we are. You know, i te wā e whaikōrero ana te tangata. Tō tātou kaihanga. Ko Atua, Matua nui i te rangi, ko Ariki, ko Allah, Buddha, Jehovah, God. Ka heke mai tēnā ki tō tātou whakapapa. So from creator to humans, to people. Ka heke mai tēnā ki te whenua. Ko Papatūānuku, Earth Mother, wēnā kārangaranga katoa, so from the heavens to the earth, we are a vibrating energy field. Ko te karanga, te reo o te wahine, te reo puta, te tangi o te reo, kei te hunga wairua katoa, hena koa maranga mai he manuhiri kei te haere mai, haere mai. Haere mai rā, haere mai, haere mai. I roto i te karanga e hono tahi atu ana te katoa. So from that ano, haere mai rā, haere mai, haere mai. Koia tena te tokotoru o ngā karanga. Koia tena ko te kaha o ngā karanga. Ka mutu. te karanga tuatahi. Ehara ki ngā manuhiri e haere mai ana, ko te karanga tuatahi e hakaara kē atu ana i wēnei hena koa, maranga mai he manuhiri kei te haere mai. Nā ka tīmata atu te karanga ki a rātou. Nā ko ngā manuhiri i te taha ki te hunga kāinga, e karanga ana i ngā manuhiri o ngā, o te wairua o ngā manuhiri e kuhu mai ana. Mōhio ana tātou, i te mea i roto i ngā mihi, ko mihia te hunga wairua, ko mihia e nō rātou, ko whetūrangitia, ko mihia ko te kaupapa i tae ai tātou tinana ki te hono i te rā nei. Wēnā mea katoa, ehara i te āhuatanga o Ngāti Tauiwi mai hena kua haere mai ki te kaputi. Ehara. Ehara. Ko ngā mea katoa e pā ana ki tō tātou ao. Tēnei ao e noho nei tātou i te rā nei me te ao o te ao kohatu katoa e haere ake ana i roto i tēnā reo kotahi i i puta ai te karanga. Wētahi e kore ngā manuhiri e kuhu mai mena horekau he reo hei karanga i a rātou. Nā tēnā reo nō tātou, nō tātou ngā wāhine, te reo o te karanga, i te mea kei ngā wāhine kē te haka mahana i te whare. Mēnā whai whaea i roto i te whare, kua mahana te whare. Hakoa horekau korero tō te whaea, hoi nō tāna he noho, ko mahana te whare. Nā, koia tēnā ko te reo o te whare, ko ngā, ko ngā wāhine. Kia puta ki waho, karanga manuhiri, ā, haka mahana tangata, wēnā mea katoa, horekau kē e kororohia ana, engari e kite ana i te noho o te kuia. Ko te whare tangata a te wahine, the womb of women is like the universe i hangangia e tātou. Kia hangai he tangata kia rite kei te kōpū a te wahine. Koia tēnā i karangahia ai te wāhi takotonga o te pēpi he whenua. Ka pai, ka whānau mai te pēpi ki tēnei ao, ka hakahokia te whenua ki te whenua. Koia tēnā ko te koha a ngā tāngata ki te whenua hei whāngai i te whenua, ko te whenua o te tangata hei koha atu ki te whenua. E whakawhānau mai ana he pēpi me kī kia rite ki ōna tūpuna. Mua atu te whānaunga mai o te pēpi, tuatahi ka puta mai ko te rae. Nā, ko te karanga a te pēpi i tērā wā, te putanga mai o te rae, ko te karanga Haere mai rā e te kanohi o te tupuna. Koia tērā, ko te kanohi a te tupuna mai i tana rae. Ka puta mai te, te mātenga ki waho, haere mai rā e te moko puna, te moko kanohi a te tupuna. Whānau mai ki tēnei ao. Mēnā e mau mahara tonu ana tātou ki tēnā. Tēnei pēpi ko whānau mai, ko whai wairua, e taea e te tangi, e taea e te hiakai, e taea e koe te kite i te kanohi kua hangangia ai i roto i te kōpū o te māmā, ko whānau mai anō he tupuna, ko whānau mai anō he tupuna. Tiakina. Koia tēnā ko te kōrero, tiakina. Mēnā e taea e koe te tiaki i ngā tamariki mokopuna, e taea e koe te tiaki manuhiri. Mēnā e taea e koe te tiaki i a koe anō, e taea e koe te tiaki manuhiri. Mai i tō tātou whānaunga mai ki tēnei ao, i ngā kōpū o wā tātou māmā, wā tātou whaea, ā, wētahi o tātou ka puta, ka mau i a tātou o tēnei rā pea te reo waiata a tētahi o wā tātou whaea tūpuna. Oh, he momo tēnā, i pēnā te reo o tōna tupuna, tōna whaea rānei. Ka puta ake wētahi o wā tātou tama tāne, e taea ki te haka papa wēnā mea katoa, oh āe, he momo tēnā i whiwhi ai ia i wana mātua o mua. Haere mai rā e te wai i tuku kuikiri Mai roto i te āhuru mōwai ki te ara namunamu Ki te taiao nei e Haere mai, haere mai rā. Kei te kōrero mō te āhuatanga o te whakawhānau i te pēpi, te wai tuku kiri e haramai tahi i a ia i te ara namunamu o te āhuru mōwai. Kei rerekē tētahi āhuatanga kia kōrerotia te wai. Whakaeke koe te pā, te marae o tētahi atu ka mōhio koe he aha ngā awa kei reira, ka taea e koe te puru i ērā i roto i tō karanga. Haere mai rā ngā wai o Waitemata, koutou rā e hika mā. Ngā taniwha kākā mai nei e hika te wai katokato o ngā tīpuna e ruia mai ki runga i te papa horohia i a tātou kia rongo te rongo i te tuku aroha o tō pā waitanga mai e. Koina te ataahua. Mai ngā kurī a Whārei ki Tihirau, huri mai ki ngā pāpaka o Rangataua, whakawhiti atu ki te moana nui a Toi e. Ko mātou ērā o Ngāti Ranginui, Ngāi Te Rangi, Ngāti Pūkenga e. Tēnā rā koutou e, tēnā koutou. He hono tērā i te. Te wai ki te whakapapa, ki te wai tūturu kai waho, kei roto, i puta mai i roto. Kia ora, kua uru mai i nā ātaahuatanga ki waenganui i a tātou. Ā, kei te, kei te āhua tangi i runga i te mea, te nui o ā tātou pēpi ka whānau mai kāre e rongo i ēnā karanga i ēnei rā, me pēhea tātou kia rongo katoa a tātou mokopuna pēpi i ērā, tērā reo ātaahua o te wahine i a rātou e uru mai ki tēnei ao, me pēhea tātou? Often a little baba, when they enter this world of light, they sit there and decide, shall I come? Shall I just wait a little bit longer or shall I not come? Sometimes those little bubbas need to be reminded that they have crossed from one world to the next and they have a little look on their face that says, I'm deciding. If it is not a whānau that are comfortable with karanga in a formal sense, they will instinctively karanga in an informal sense. They will talk to their babies, they will swoop them up, they will kiss them, they will touch them, they will rub them, they will welcome them. You know, hello my baba, hello my beautiful baby. That's a karanga. Does it need to be in a traditional sense? No, I don't think so, but it is always there in some form in Te Ao Māori. There are those that I care for that will go a further step to make it a traditional karanga, and that is just beautiful. I think it's still a special thing rather than a common thing. I have this belief that as much as I respect the kohanga reo, kura kaupapa, wharekura movement in reclaiming our heritage and our reo and tikanga, that there's actually a step before that and it needs to begin with birth. If we get birth right, then everything else will flow on. Tangaroa te mauri, te tapu, te mana. He ariki, he tipua, he taniwha e. I taku whānautanga tuatahi, i te noho au i Tāmaki Makaurau, nō reira i noho au i raro i ngā āhuatanga o Tāmaki Makaurau me wā rātou tikanga whakawhānau pēpi. Heoi, i 40 pea ōku pākeke, ā, i whānau Taku haputanga tuarua tērā, arā, ko Hinemoa. Muri iho mai i a ia ko Tanumia tērā. I te hapu tonu au, i te hapu tonu au i taua wā. He wā tuatahi mōku te mātaki tērā tūāhuatanga tuatahi ake, engari ātaahua, kāore i paku aha taku, tētahi paku reo i puta i taku tuakana. Ana, ko tōna aro katoa ki te, kia puta pai mai a te pēpi, nō reira i whai au i tērā tū āhuatanga. Nā runga i te wairua o te wā, ka karanga atu ahau i te kuhunga mai o te pēpi. Kāre tonu au i te mōhio ka pērā ahau i runga i te, te aroha ki te pēpi, ki taku tuakana, ki te papa kāinga, te papa whenua e whānau mai te pēpi. Nō reira, nā rātou pea i ahu mai taku karanga i tērā tūāhuatanga. Kāre tino teitei taku reo karanga kia Tae ihi rangaranga ki ngā, ki ngā rangi tūhāhā engari ko tāku e aro i te putunga mai o te pēpi nau mai e hine kia mihia koe haramai nā koe i te kuhunga mai o tō whaea. Whakatau mai rā ki roto i te aroha o te hapū, o te whānau, me te iwi, me kī, ki runga i te papakāinga o ō mātou. Tae mai Nanny Joy te mihi atu, Granny Himoana. Ko te aroha te mea i mahia ai tērā mahi. Me te mihi anō ki a rātou i te wāhi ngaro. I reira hoki ngā tipuna whaea me wētahi o ngā teina o tō māua māmā. I reira rātou tautoko ana. Nō reira, ko te wāhi rā, ko te papakāinga. Ehara i te kōhanga reo. Kāre kore i reira nā, well, me kī, te wairua o nā tīpuna. Tino rangona. I mua atu i te karanga i rongohia e au i te, i te wairua o te whānau. Me kī, ko, ko mātou katoa i roto i te kōpū. Ahakoa ko pēpi kei roto i te kōpū, ko mātou katoa, ahakoa he rūma, he whare e āhua pēnā i te kōpū. Te āhuru mōwai me kī. I pēnā ana te āhuatanga, ko te āhuru mōwai o te whare rā. Nō reira, ko mātou katoa kei roto, ko taua āhuatanga o te hūmārie, te rangimārie, te katakata, te menemene, wērā āhuatanga, te waiata, wētahi wā ko te waiata wētahi o nā kupu, i rongohia e au wērā āhuatanga. Nō reira, i hono au ki wērā, hei, hei awhi, hei, hei awhi mai i a au i taku mahi, Ā, nei anō me kī taku mahi mō Pēpē, mō Pēpē, kia puta ngāwari mai ia, kia puta i roto i te rangimārie. I pēnā ia, me tōna katoa, tōna mangumangu, tōna menemene. Ngāwari tana whānautanga mai ki te ao. Me kī, ngāwari i roto i taua āhuatanga o te whakawhānau tamaiti. Ataahua koe nē. I whānau pēnei mai tana kiri nē, āhua kiritea tēnei nā, engari a koe, ataahua tō kiri. Ataahua rawa atu. E mai taua wā me kī tae noa ki tēnei wā, e iwa ōna pakeke. He tamaiti hikaka haere a wehe kore, a ko ia te tuatahi ka puta atu. Te haereere haere ki ngā marae, ki ngā whānau, ko ia te tuatahi. Ko tā mātou pōtiki he wehi kore. I puta mai ia ki te ao nei i runga i te kupu Māori. I runga i te kupu Māori. Nō reira, e mea nui tēnā, me, you know, kaua e mahi i te karanga, haramai pēpē, kātahi ka huri tō reo. Nō reira, e tika ana me noho ia. Koina te rongotanga tuatahi, ko te kupu Māori e. O waho rā, o waho o te kōpū o te whaea. Nō reira, e tika ana me haere tonu nā mātua i runga i tōna huarahi. Yeah. Ko e nau mai, hara mai, me kātahi ka huri, moumou tāima, tērā. Homai o mata kia tomokia te pā whakawairua o te kaikaranga e haere mai kia huakina te whatumanawa ki te ora nei.